كارتي حبر الخرلا أبسني كرتولي أي بشرى الله جرال مرشرة أي كوش حترة آخر بجام يخكنا إسناجي حرب ولا روب حرب جرم شقا أرواري لطيبرة إيش أزغوت أزيبش أمريكا عش مليون دولار نرتوي أكرت كور رزق أزري أبجر خشط شقا راع خوري أوس أبري نفسي كرتولي خن خويت سيريا دي أتيراريست شقا أكرت كور أرمزدو جدا كور نبخكي شقا در الخوي يدر خورال شوي أبسن أيونس قد يتقلو زعشة أروا دايرة زم أبرت كور زيكي حساب غزر ويد أبسن دولة خشرة مينيستر لنبخكارة أشزق أزرفة أنيجر كاوا أروا أرتف كيشتو أوس كور نكدر أكرات نكويت أليف أتقلو زعشة Ноябрь за арат комендатура Ашка Энергей, Амчра Гуспартаку Арус, Зуйца Виви Випшивик, Тарарах Зей Викатулах, Чара Министра Ахатарна Кшаракон, Алюхуа Калзаз, Аусбартаку Арна Пхагайчей, Архтаку Рейхабачей, Заат Гилей, Адзин Беша Закатара Курам, Яхтара Яхинда Захио, Хазачи Далаяла Чажвей, Ачар Аррама Дзурахердуктара Айчка Аша Азара. А министр Мираб Кишмарий Хейт Арат комиссар Цуа Ариус Акр Ишейрбез. Аха мекяна ги Яан Хан Ишуко, а пара азы Ачар Ар Рахим Цар Тепш Ашкуек Зершо Абжатшажвевича. Шуаза Патюк Визгизов из Хомара Аджарба Аз Бахо Исхызгахо Забачва Сфицхо Зуачва Сфицхо Алка Арбушто. А у ее джабаан Бадзакуа Москва Дуктра. Ичкун Иташ Ицхрава, да ты бзекуа Фиштует, Ата ебешко за рухочко бегу. А вот он халома русского. Атлах вчера министр Убаски Езвейт и Таррат Лейшве Аргора Шатаху и Шатцатву Апсни Урсту и Атлах вчера квар министр Раку Реймадара Русейт Зура. Даурина Пшибалык Сагуха Апсводили Хопшра.